Tere sõbrad! Ma ei ole jupp aega videot teinud, ei ole teinud, aga eks selleks ole omad põhjused. Üks asi on nii aeg, kui veel palju muid asju. Muuses, ma olen oma lemmik koha peal, kus ma kõige rohkem meeldib videost teha. Ja mul on uhke vihmavari. Selle kinkis Toomas Tiiner mulle. Nii et aitäh, Toomas! Vahel on tead kõja kinki saada. Ja nagu näha, läks marjaks ära, sest natukene sajab. Võt niimoodi. Aga niimoodi, sõbrad, ma olen nüüd teile selline asi, et vaadake, ma ei ole ammu teinud videosid ja ei ole hoidnud teid kursis üldse Egoni asjadega, et kuidas tal on ja kuidas läheb. Ma ei ole ise treefand tema juurde sinna, sest mul oli omal siukseid mitte kõige lõbusamad asjad teha. Aga Egu mulle minu palvel videukese tegi oma tegemistest, nii et ma need kleebin siia juurde. Et ta teeb ka ikka, teeb tööd ja see on väga hästi, väga hästi. Ja mis ma teile tahan siis öelda? Teate, võtame ennast kokku, aitame Egonit veel, et toetame teda, teeme need toetused ära sellepärast, et on nagu jutt oli, on Arvo Lunde poolt välja pandud üks amatööri grill veel loosimisele pärast. Paraku ma ise arvan, et mina seda loosida ei saa. Ei saa. Sellest ma räägin pärast vähekin hiljem. Aga ma usun, et küll Egon selle välja loosib ja küll siis Arvo Lunde vaatab, kuidas teine selle toimetada saab. Aga tehke see tore värk, et toetame, onju. Teeme selle ära. Aga jah, siia ma panen selle video, mis Ego mulle saatis oma tegemistest ja siis vaatate selle ära ja siis ma räägin edasi. Ainu nii, teeme niimoodi. Tere kõigile! Kalle palus teha väikse kiire videolõigu, et mis me toimetame ja kuidas meil läheb. Et praegu olen siin meie protoautos, millega sõidavad lõuna Eesti rallinud Kempa ja Seeja. Ootame neid siin hetkel, nad veel poolast on vist veel, et siin pole jõudnud, et teised on juba alustanud. Aga minu jaoks on see nüüd viies järjestikune treeningpäev, et neli päeva eelnevalt treenisin ühe noore Portugali sõitja Saraivaga, kes samamoodi nüüd Lõuna-Eestisse startiga vaadab. Et temaga sai siis nii legendi kui seigult sõidutrenni teha. Ja enda plaanide mõttes siis viimane ralli oli meil Soomes, kus meil läks väga hästi. Et võitsime seda küll testiga, aga jah, testi peemaks sõnastus oli võit saada. Ja praegu nüüd siis tundub, et jätkame samal lainel, et pigem ei panusta mitte väga testimisele, vaid et kui 100 km testi asemel teeme, siis nii on 100 km rallit, et hetkel on samamoodi Soomes üks kohalik SM etapp tulemas ja sihime ennast sinna, et see läks siis põhimõtteliselt test enne Jyväskylä MM rallit. Et ütleme, et cirka kuu aega on jäänud ja kogu ettevalmistus ja aur hakkab nüüd sinna suunda minema, et eks siin on samamoodi veel tavapäraselt nagu ikka vaja veel eelarvega tööd teha, aga loodetavasti saame kõik vajaliku tehtud ja saame hea Soome kaks nädalat. Yes. Good. Hi guys. Hi from Lunga ST preparation test. So we came today in the morning from maybe not straight from Poland, but straight from Latvia to join our team, Car Motorsport, and to represent our partners. We are now after first part of the test. The test is the car is good, everything works good, but the driver have to adjust a little bit because he forget how it should be, but I think that we are going now in the good direction. Try not to over push and try to figure it out with some new stuff.
in driving skills and settings. So now we have brake, we change the tires, we use the tires probably that will be used in the Rally Lona ST that we are trying to, not trying, that we will start in 2 days. They say that will be the weather will be rainy and shitty, so we have to get used to it. It's probably, I hope that some experience from Rapla Rally will help us, and what I can say more. We are trying to get fun because this is what I always say, that it's all about it. Yes, so stay tuned and see you later. Bye, arrivederci. Vot niimoodi. Vaatasite ära, lühikesed olid. Egon ise rääkis Kempa. Kempa, ole kõva. Ja teie ägedat sõitu seal ralli, Lõuna-Eesti rallil. Ma katsun ka nii või naa seda vähekene peal hoida, seda silma, kes seal, mis teil seal toimub ja kuidas. Auto toob tervena lõppu, aga sõida niimoodi anna endast parim. Et siis on näha, just ma usun, et eks sul ole kasu ka olnud sellest, kuidas Egon sind on juhendanud ja õpetanud, siin Egon õpetas teisegi mehi, õpetanud igast värki, nii et Egon rääkis, kuulsite, kõik ilus tore. Aga mis minuga on? Minuga on selline teema, et mul tervisega vähekene jama ja nüüd mul on võimalus veel 2 reisi tööd teha, siis ongi kõik. Ja vaat, nagu ma ütlesin, et see kui Soome ralli on, et heal juhul ma saan sellel, heal juhul, saan sellel silma peal hoida. Ja heal juhul saan sellel silma peal hoida, aga videot ma kindlasti teha ei saa, see on välistatud. Et võibolla mõned videod ma teen veel siin enne seda tähtsat. Minu jaoks väga tähtsat ja olulist asja teen veel, aga neid muid asju ma teha ei saa. Ma usun, et küll Aigar hoiab asjad kontrolli all ja postitab ka ikka midagi. Annab võibolla teada minugi kohta, kuidas minul on, sest mina lähen 13. september lähen haiglasse. 15. september on mul operatsioon, mis on suht keeruline ja operatsioon hästi läheb, siis näis kaua ma taastun, aga üks on kohe kindlamast kindlam, siis ma kohe päris pikka aega kindlasti rääkida ei saa. Nii et see on kindlamast kindlam ja sellepärast ma ütlengi, et videosid ei tule, sellepärast ma ei oska videot nii teha, et ma viipekeeles teen videot ja ma ei usu, et ma siis päris hea välja ka näen. Nii et selles mõttes midagi teha, elu käib siukseid kavaleid keerdkäike, juhtub nii üht kui teist, ma loodan, et telefon praegu ümber ei kukku, tuulekene on kõva, aga siiski. Nii et, ja nüüd ma siit veel, mis mul siis seoses sellega veel on, mul endal oli plaan, et oktoobris tuleb Libatses seal jälle selline äge väike ralli võidusõit, et ma tahtsin ise ka sinna sõitma minna, aga nüüd on mul selge on see, et ma sinna minna ei saa. Ja seoses sellega ma tean, et mul ilmselt ei õnnestu nii pea kuskil enam midagi sõita ega midagi teha. Ja siis ma pean oma pemukese müüki panema, et ma ta müün. Ma panen siia mõned pildid juurde, mis ma viimane kord tegin natukene rallat maal. Siis ta ei ole kõige puhtam, ta on natukene porine. Väike klipp on ka seal juures, et mootor töötab, et ei ole probleemi. Et sellel Bemaril muidugi küljekarbid on vaja kindlasti vahetada, need on täiega mädad. Aga muidu ta töötab, need rehvid, mis seal all on, need on mul Egoni käes saadud kruusarehvid. Ja kaasa on seal piltide peal on ainult 3 näha. Ma neljandati viitsin välja võtta, see oli Pabasnikus. Niimoodi, et need on korralikult tänava legaalsed slick rehvid koos Pemu velgedega koos. Ja kogu selle kupatuse ürituse eest ma tahaksin 7 sotti saada. Just see, et need slick rehvid tulevad ka kaasa koos velgedega. Ja auto on praegu on ta arvelt maas ja ülevaatust ei ole tal ka praegu. Nii et selles mõttes, kui keegi on huvitatud, siis ta peab sellega treilaga järgi tulema. Et mõelge selle peale.
ja seda see auto asub praegu Libatses Pärnu külje all, Pärnu Jaagupi lähedal. Et aga no põhimõtteliselt kui keegi huvitatud on, siis on võimalus seda kätte saada. Nüüd ongi, et näiteks mingil reede laupäev ja no läbi ajata pühapäeval ka kui enne lõunat. Ja niimoodi kuni siis 12. septembrini, sellepärast, et 13. september ma lähen haiglasse ja siis on kõik. Siis on määramata aeg kõigel ja muidugi aitäh nendele, kes mõnd on toetanud, mulle moraalseks toeks olnud, et mul on sellest palju abi, aga midagi teha ei ole. Nii et pane veel, et ütlen, et aitame Egonil selle Soome ralli ka ära teha, nii et kes vähegi saab, tehke omapoolne toetus ja siis saab see tehtud ja ma usun, et Egon võtab Soomes seekord, võtab sealt kindla peale meie rõõmuks võidu ära, et see hooaeg on olnud nii kui on, aga siin on kõik aru saanud, et ralli jumal pole meie poolt olnud see aasta ja üldse Eesti meeste poolt ei ole olnud, siin on ebaõnne, kõigil on järge mööda, nii Otil ja Virvesel ja kõigil on siin ebaõnne olnud, aga noh, küll see ebaõnne ükskord pöördub ja on meie kasuks ka, nii et video on lühikene, sest ega mul suurt midagi ei olegi rohkem öelda. Võibolla, ma ütlen, et võibolla ma teen mingid videod nüüd veel, et kui ma sõidus olen ja mõtlen natukene tehtu peale, mis on tehtud järgi ja siis äkki teen meil mingi koondvideo või mingi värgi. Aga ma arvan, et ma ühe teen kindlasti veel peale seda. Täna õhtul veel saab vaadata, läheb avalikuks ka see, mis me käisime Mumus tegemas. Videot seal nende spordiklubi Tempo meestega. Ma ütlen päris ausalt, nad lõid meid veidikene šokki, et neid oli nii palju ja et nii suurt inimeste gruppi, et seal allata me ei saanud algul kuidagi joone peale, nagu ütleme niimoodi, aga ma ütlen, et võtke heaks või pange paaks, tegime nii hästi kui oskasime ja minu arust oli tore. Ja ma arvan, et siin tuleb seda asja veel jätkata, sellepärast, et seal on meestel juttu nii palju, et on kohe. Täpselt sama teema on Toomas Tiineriga. Temal on ka veel nii palju huvitavaid asju rääkida, et on kohe. Ja ma väga lahkelt, tungivalt soovitan, ütleme niimoodi. Minge külastage Mumut, see on ikka tohutult äge koht ja Arno Sillat, ta oskab jube hästi rääkida kogu nende eksponaatide kohta seal ja see on ütlemata äge, nii et oleme tublid ja teeme oma asja ja ärme alla anna, kas ma katsun ka mitte alla anda, nagu öeldakse, lootus sureb viimasena, nii et vahet ei ole, aga praegu nägudeni ja äkki läheb meil kõik hästi, nii et olge teie ka tublid, tšau lau! Nüüd veel kõnnin auto juurde ja siis lähen koju ja hakkan neid videosid kokku kleepima. Siin kohal veel ma oma selle pemukese kohta veel ütleks nii, et kaasa saab veel ühe esiklaasi uue. Sel klaas, mis ees on, selle mõrad väheke sees. Kui on vaja vahetada, siis saab nagu ära vahetada, et klaas on olemas. Aga jah, ütleme niimoodi, et natukene on kurb. Mul nii suured plaanid olid veel teha, aga nüüd läheb kõik sedasi, ütleme niimoodi, natukene pekki. Aga siin meil ei ole midagi teha, elu on siukene juba, et
et võib igasuguseid asju ette tulla ja selle eest me ei ole mitte keegi kaitstud. Nii et lihtsalt küsimus on see, et pärast kui palju õnne on, et kui hästi midagi läheb, kui hästi midagi saab tehtud, kõik on sellised asjad. Aga jah, ma olen siin Rapla laululaval, see on minust hästi ilus koht, sõike mulle väga meeldib. Ja nii on, nagu öeldakse. Aga olge tee tublid, hoidke oma tervist. Toetage meil Eesti rallisõprasid, rallifännisid, rallisõitjaid. Nagu mulle meeldib öelda, et koos oleme tugevad. Üksind on neid raske teha, neid kõik võimalike võistused ja see ralli teema on üldse siuke kallis, aga fännide toel abiks ikka, nagu öeldakse. Abiks ikka. Ja vaadake, kui hea on endal mõelda, et kui sa oled ise pand mingi väikse panuse, aga kui meid on palju ja iga üks paneb natukene, siis on see suur abi. Ja kui ainuksi mõtete selle peale, kui palju talendikeid sõiteid meil Eestis on, et siis ma arvan, et keegi kunagi jõuab kindlasti veel kuskile sinna maale, kuhu on Ott jõudnud. Eks Ottil ole ka keeruline olnud ju. Kõik oma algusajad ja seda kõik teavad, kuidas see asi läinud on. Ei oleks talle õlga alla pantud seal, et toetatud, ei oleks ta ka jõudnud nii kaugele. Ja olekski üks talent kadunud olnud. Aga praegu on seal just, kui kõik hästi, see auto nagu on see hundaikene, see nii on, aga eks järgmine tuleb parem juba, nii et ei ole sellega hullu. Aga võt niimoodi. Tore on tegelikult niimoodi videokaameras rääkida, mulle väga meeldib. Aga ei olegi saanud just nimelt sellepärast, et me ütleme päris ausalt, et kui ma siin nende arstide vahet siin käisin ja veel alles pool aastat tagasi käisin, siis andsin proovid ja värki öeldi, et on okei. Nüüd Rally Estonial siis hakkas tunda anna. Siis käisin üle teise arsti juures see ja ütles, et ei ole okei. Ja kuna ma talle siis andsin volitus, et selles mõttes, et võib mul ükskõik, millal aja kirja panna, tähtsin see, et mul natuke piisavalt vara, et saaks mulle teada anda, et ma saaksin tööandjat teavitada, et kuna ma saan sõitu ja kuna ma ei saa minna, et ei saa niimoodi, et lihtsalt ühel päeval ütlen, et ei lähe nüüd. Ja et siis on jama nagu. Ja see arst sai oma asjadega suurepäraselt hakkama ja sain kiiresti, nii et oligi, et käisin siin Tallinnas kolmapäeval. Öeldi juba, et võta haigla asjad igaks juhuks kaasa. Olidki kaasas, aga sisse ei võetud veel. Ja öeldigi ära siis, et kuna tehti seal veel vastavad uuringud ja asjad. Aga no, see, kes see kirurgarst on, kes see vist hakkab opereerima, siis tema jutus kummas läbi... No, tema jutus just nagu tavaline op, aga mul ei mulle, et ei ole midagi lihtsalt. Päris keeruline see asi. Ja ma ütlen päris ausalt, ma kardan ka. Ma ei ole kunagi haiglas olnud ja ma kardan ka. Päris tõsiselt kohe kardan. Sellepärast, et see ei ole lihtsalt nii sama, et lähme paneme käe kipsi või midagi, et ei ole mind kunagi lõigutud. Ja aga nüüd, kui hakatakse lõikama, siis on jama. Vot niimoodi. Nii et veel kord, hoidke oma tervist, hoidke üksteist. Ärme kisume, ärme kakleme. Et see kiskumine kaklemine, see ei vii kuskile. Et kui me üksteist toetame, siis jõuame kaugele. Nii et minul on hea meel. Vähemalt midagi ma olen suutnud kasulikku teha, nii et ma loodan, et ma saan jätkata mingi aega, aga tuleb pikem paus, see on kohe kindlam. Aga noh, näeme, kui te jõujate mulle kõvasti pöialt, siis ma usun, et saame hakkama. Nii et, tšau!